Ibá Maungdaw Daily News hoódde, ibá hono Maungdaw Daily News Mogor no, Bormar no. Ibá Rohingya Bangalor, buijjó né? Ibá Rohingya Bangal ókkolor media. Maungdaw Daily News, MDN or torfóttu 20 bosór baade Rohingya koumor hañsé ekkán modotor aros loiyaré dorhás nizottú bíko maga foré. Yíanolla bóliyaré modotor dorhás yar ageyó yían goijjíl de asé. Nizor madori zuban loiyaré Rohingya bái boináindor hañsé dorhás yían gorá zadde. Becá-becí muckil óigiyoi goi. Ehón endilla hálot óigiyoi goi de, hítarar fúnor mazé internet bóri dibálla bóli foijjonto honó rasta nái. Eçé ki leikké de yían añí onoráre foila buzái di. Te hoódde buzí no maze faní jan hótara loi, mani faní manúic jan loi, jan hótara óiye de endilla októr maze uggúa 10 bosóijja fua, Rohingya fua, íbaré Mog bagi yola de, iyót asé, modot goijjé, basai loi bóli zana giyé, en hoi hoódde riba. Eçé aró lamba leikké, añí lamba no zai. Toi ibá media óiye de Maungdaw Daily News, ibá hono Mogor media no, Bormar media no. Ibá Rohingya Bangal ókkolor media. Te ebar fore Rohingya koumottú ekkán sual foida óibo de. Rohingyar media óiyore, Rohingyar Bangalor media óiyore, Mog bagiye uggúa Rohingya fuaré de asé, faní manottú basaiyé de, yíanoré duniyar muúntu tulí dórór. E Mog bagi tuñí ziínor taarif gorór, ítara aijja foijjonto hodún Rohingyar de asé kotol goijjé, hodún Rohingyar maa boináindore zena goijjé. Aijja foijjonto gorát asé, buzí no fattó, Maungdaw hári maijjé. Dáiyoré haçi mariyóre hozon accíl de íinoré farat no raké. Loi zaiyóre fara házar maze de asé, cúoror mezat dilla goi thalai eri, ítara Rohingya fara ókkolor maze Mog ókkol aní aní golai diyé. Íin onoráttu hóbor nái. Íin zulumor honó címa nái. Ei Mog bagi íine. Aijja tuñí uggúa Rohingya fuaré de asé Mog bagiye basaiyé hoiyóre hóboror maze lekí duniyar muúntu tulí dóródde, Mog bagi taarif goródde, ó begairot Rohingya ókkol. Media kúli kúli ere iín goródde né. Maungdaw Daily News ibá Rohingya Bangal ókkolor media. Hotá buijjó né, ibá Mogor no, Bormar no. Te iín goríbolla niki, Mogor, Mog bagir taarif goríbolla niki media iín kúllo de, ó Rohingya Bangal ókkol. En ken begairot táke duniyar maze. Ettór begairot de añí honó koumor bútore no dekí duniyar maze. Buijjó né? Ó begairot Rohingya ókkol, ekkán gairot nái. Mog bagiye uggúa Rohingya fuaré jan basaiyé hoódde yían tuáñttú engori tulí dóra foijjé duniyar muúntu. Házar házar Rohingya maa boináindore zena goijjé de, zulum goijjé de. Híin de ebbe no lokó, híin de ebbe no hoó. Begairot ókkol. Endilla Rohingyar bútore endilla begairot asé né? Elan dóra de kuwala falla. Tuáñrar elan, tuáñra ansai maro. Mog bagi taarif goríbolla niki elan foijjó de. Begairot januar ókkol.